Malawi Brief. Omvera, iyi ndi programu yapadera kuchokera ku Limpopo FM ndipo amene akutipasira ndi Comrade Ntanyiwa. Takhalani pomwepo. Akuluakulu anati muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Ndimafuna ndidziwe chipani cha DPP malamulo amene mmagwirisa ntchito nda dziko lino kapena nda chipani chanu. Pena zikukhumudwisa nkhani zimene zili ndi maumboni. Sindikudziwa kuti umboni umene a DPP mukumafuna aboma akufuna ndi umboni wa mtundu wanji. Ndifuna ndibwerere mbuyo nkhani zokhuzana ndi anyamata azikwanji. Mukatenga mavidiyo olo kuti aponyedwe pa social media, mavidiyo akuonesa anthu atatenga mipeni ndi kumabaya mateyala ku parliament. Parliament ndi malo otetezedwa amene akuzitcha jaji, amene akuzitcha lawyer. Malamulo sakulola munthu chisawawa kupita ku parliament. Anthu amene anapita kukabaya mateyala ku parliament analowera pati, zinatheka bwanji? Anthu amene aja anachita kutumidwa anali ndi ambuye awo. Lero anthu aja anatulusidwa, nde wina ndikubwera wa ku khoti ndikubwera ndikuzayika restriction kunena kuti anthu amene wasakuyeneka kumangidwa mpaka na January. Kodi omangidwa azikhala anthu akumuzi amene aberana zinangwa, amene aberana nkhuku, amene amenyana chifukwa cha umphawi, chifukwa cha kusowa, ngati alibe ndalama yompasa woyendesa mulandu, ndiye kuti ameneyo asekeredwe. Malamulo a dziko lino akutero. Zikukhumudwisa. Tikapita kumbowe palibe anganame. Tikapita nkhani ya anamiwa, mavidiyo ndi zina zotero zikuonetsa kunena kuti uyu Nelson Chipokosa uyu ndi wakuti. Kodi ndi umboni wanji umene akhoti mukufuna kuti papezeke umboni kuti apanga zinthu zidi ndi awa kuposera vidiyo ya munthuyo akupanga zinthuzo? We Malawians, we are very disappointed with our judiciary. Nkhani ya Agalu, wagwidwa munthu amene akuganiziridwa pa nkhani ya Agalu. Munthuyi wanena kunena kuti Agaluwa asunga ndi Boni Kalindo. Mmalo mopita kwa Boni Kalindo, Boni Kalindo akukatenga injunction. Khoti lalamula lauza apolisi pitani mukaseche. Nde tikukauzaso tikukatenga injunction. Sindikufuna kunyumba kwanga kuno kuzasechedwe. Kodi mwatenga Agaluwo ndinu? Mufuna kutuza chani ifa Malawi? Nde tuzane tu Malawi kunena kuti osauka nanunso mukagwidwa muzikatenga injunction, mukalandira kalata yochoka ku polisi kuti apolisi akukufunani, muzipita kukatenga injunction kuti ine ku polisi kuja sindikufuna kupitako. Ndikuona ngati andale ayamba kutipusisa ifa Malawi. Andale tikubakirana pa zinthu zimene wina aliyense akutha kuona ndi maso ake kunena kuti izi ndizoona. Kodi dziko lino woyendesa amakhala president, woyendesa imakhala judiciary? Tikufuna Amalawi tidziwe ngati ili judiciary tizipanga chisankho chosankha anthu ku judiciaryko amene aziyendesa dziko.
chifukwa zikusonyeza kunena kuti tikasankha president sakupasidwa mphamvu, president sakupasidwa ulemu. Lero zikukhala kuti Chakwera ndi amene akuyendesabe dziko lino, chifukwa pepani, chifukwa zikusonyeza kuti judiciary yathu ikumverabe ulamuliro wa Chakwera. So amalawi ambiri akudabwa pakati pa Mutharika ndi pakati pa Chakwera. Who is the president? Muvu oyang'anira suchedwa kulowa m'maso. A president a Mutharika ndikudziwa kunena kuti you are there kutumikira Malawi ndi kuwapasa Malawi zosowa zawo. Komano china mwa icho ndi chitetezo cha dziko lino. Mukuyenereka chitetezo cha dziko lino kuchisamalisa kwambiri. Chifukwa mawa ndi nkucha akalindo ngati sazapitako ku khoti tisazaone anthu akupita nkumakasaka aponi kalindo. Alaitoni Mangochi akasiya kukaonekera bhero yawo, tisamve zonena kuti Laitoni Mangochi akumusaka chifukwa chonoti sakukaonekera bhero. Laitoni Mangochi, he is a human being. Boni Kalindo, he is a human being. Whosoever stays in Malawi, they are human beings. Pasakale kukondera kuti uyu ndo sauka, uyu ndo lemera. A president Amalawi akukhumudwa ndi judiciary mmene ikuyendera. Dziko likukhumudwa ndi mmene zinthu zikuyendesedwera. Tieni chilungamo chioneke. Wolakwa ayimbidwe mlandu. Ngati sanalakwe palibe chonena kuti munthu akayimbidwe milandu. Tikuwafuna agalu athu. Whosoever amene anatenga agalu athu ku State House, we want agalu athu. Sizopangira ma demonstration izi kuti tikufuna agalu ayi. Tieni mwaulemu mungotenga agaluwo mutipasa. Mukwakakamira bwanji agaluwo. This is foolishness. Azisogoleri onse amene achoka ku State House sanapange zinthu zopepera ngati zimenezi. Tikamayankhula kunena kuti Amalawi sitikufunanso chipani cha MCP chizabwerere. This is the main reason. Umunthu kukusowani. Chobera agalu nchani, chotengera agalu nchani, kutenga ngamira ku State House ndi chani, kutenga kwa makatani, kutenga kwa ma TV, kubako magali moto. Nde chipani chimenecho chizabwereso, chizaime pa podium, Amalawi mutivotere tufuna ife tibwerereso mboma. Ndi ndani Malawi wopepera, ndi ndani Malawi wopusa amene azavotere MCP? Apito Mutharika ndi boma lanu la DPP. We need action. We need action. Zofasazo tazitengani kaye muzisiye uko. Ndi chifukwa chake anthu akukuonererani. Leti nchimwene wanu amataka tulusa agalu uti kalumeni amapita kukaluma. Please Mutharika, ili ndi pempho la Malawi onse ali okhumudwa. Zikomo kwambiri.